atiwa kubilikia kutonela ko ulongo yapa ndango lo meletwa kako kutundi pinga ongekelo okushilwa pokamwe ndopo mweletwa manusula ohutu yapo chindaka sindikilelio makonjo twande mosi yapo kondi tundilila pai echisanjo kila pali chicha kuti twalisanga noke echitwelila cheche kuti vosi tukasilo kuyakela ufeka imwe na kuti ikwata sasa melo vosi tukalachiwa noko feka yacho yina ikuti ikweti yapo ndolo wacho kwai echichalimba olunyima seketi kwa visimilo twalitepa kwai ndomo ukulu jegela soli ya chipopia vosi tukasi twapitavo losikola lyacho okuchitanga okuchililongisa twamolanda kuti lofeketali vyamako momo mwakala